Qırımnıñ diniy tahsil ocağı İmam Maturidi adına Qalay medresesi mezunlarnı büyük yolğa ozğardı. Yıllar devamında medrese divarlarında alınğan diniy ve umum tahsil bilgilerine qıymet kesilip, sohtalarnıñ ellerine vesiqalar berildi ve endiden olar dinine, milletine hızmet etmek ayatına adım atalar. Medreseniñ oğlan balalar bölüginiñ mezuniyetine müfti efendimiz teşrif buyurdı ve imamlarnıñ mıtlaqa bilgili, cesür olmaqnen bir sırada milletiniñ ayatına pervasız olmamaları aqqında nasiatta bulundı. Eñ birincisi, terbiye, nizam, intizam, din, dilini, dinini ögretmektir. Çünki önder olacaqtır, oca olacaqtır, imam olacaqtır. Bizler içün eñ müim olan, müim olan imamlıqtır. Çünki imamlıqtan, din adamından da eñ güzel söz, terbiye, ilim, insanlar içün örnek olan kimdir? İmamdır. Tedbir muqaddes Quran-ı Kerimniñ oqulmasınen başlandı ve bu şerefli vazife mezunlarğa berildi. Medrese müdiri Edem Lümanov bitiricileriniñ ileride de Haq yolunda tırışacaqlarına ümütini bildirdi. Bu evlâtlarımızıñ, inşallah, kelecek hayatları halqına, milletine, Vatanına hizmet çerçevesinde keçer. Çünki er şeyniñ bir zekâtı vardır. Paranıñ de, ilmiñ de, malı-mülküñ, er şeyniñ bir zekâtı vardır. Olar üç yıl devamında ilim tasil ettiler. İnşallah, bunıñ zekâtını verirler ve halqımızğa faydalı olurlar, dep tüşünemiz, ümüttemiz, inşallah. Mezunlarğa destek köstermek ve hayırlamaq niyetinen medresede talebeler, ocalar, ana-babalar ve musafirler toplandı. Merasimde bulunğan müfti muavini Ayder İsmailov öz çıqışında medreseniñ İmam Maturidi adını nafile taşımağanını, Qırımdaki şu yekâne din oquv ocağı Ehl-i sünnet añlayışı boyunca bilgi bergenini qayd etti. İçki rayonınıñ baş imamı Mustafa Mustafayev de mezunlarını hayırlap, olarğa destek köstermekniñ emiyeti aqqında ayttı. Cemaatnıñ içinde qoşulmaq, nasıl alıp varmaq kerek, bu şeyleri yardımcı olsa, bütün imamlar, köy imamları, rayon imamları buna yardımcı, saip çıqıp, Alla qısmet etse, bu balalara yardım etsek, olar da işlerini qolay alıp varırlar, quvançnen alıp varırlar, Alla qısmet etse, sevinirler, bir şeyden qorqmazlar, saqınmazlar. Çünki ilim, em oquşları da, ilimleri de artar, Alla qısmet etse. Ertesi künü Qalay medresesiniñ qız tarafında da yedi talebe mezun oldı. Qızlar bölüginiñ rehberi Ayşe Lümanova öz çıqışında qızlarnıñ din tarafından bilgili olmaları emiyetli olğanını, olarnıñ ileride ana olıp, şu bilgilerini evlâtlarına yetkizeceklerini qayd etti. Daa bir oquv yılı soñuna keldi. Qalay medresemizniñ qızlar bölüginde bugün yedi qız talebesi mezun oldı. İmam Maturidi adına Qalay islâmiy ilimler medresesi adından talebelerimizni güzel bir şekilde yetiştirgen, faaliyet köstergen bütün ocalarımızğa teşekkürler bildirmege isteyim. Mezunlarımızğa can-yürekten hayırlamağa isteyim. Yoluñız açıq olsun! Qızlar mezuniyeti bir eyecanlı vaqianen belgilendi. Müftilikniñ tedbirler teşkil etüv bölüginiñ rehberi Zenife Ablayeva müfti efendi adından hayırlav sözünen çıqışta bulunğanı vaqıt qızlarğa hatıralıq Quran qapılarını taqdim etti. Qayd etmek kerek ki, mezunlardan üçü artıq Türkiyede oquv yurtuna kirdiler. Mıtlaq bilgi alıp Vatanğa qaytıñız, yahşımı? Bilemiz ki, anda bazılarıñızğa hayat daa güzel körünir, Türkiye parlaq körünir, güzel körünir közüñize. Belkim de anda sevgiñizni taparsıñız, qısmetiñiz açılır, amma ana kibi yar olmaz, Vatan kibi yer olmaz. Ellerine diplomlarnı alğan mezunlar içün yañı qapılar açıla ve olar quş yuvasından uçar kibi mustaqil ayatqa ayaq basalar. Mına bugün mezun oldım, elhamdülillah. Soñ devamında, inşallah, ya da oca olmağa, ya da imam olmağa isteyim. Zenaat almağa qırımtatar tilinden ya da arap tilinden oca olmağa mümkün. Rişeniye. О выборе прихода сюда изменило мою жизнь в лучшую сторону. Я благодарна всему учительскому составу, который вложил в нас огромный труд и терпение. Медресе – это то место, где тебе всегда, тебя всегда ждут и где тебе всегда рады. Medrese menim ekinci evim oldı. Ocalarım ve arqadaşlarımnı qorantam dep sayam, er biriniñ yüregimde ayrı bir yeri bar. Bizge teren diniy bilgiler bergen ocalarımızğa ve medresemizni idare etken Ayşe oca Lümanovağa teşekkürlerimni bildirem. Medresede hızmet etken bütün ocalar da teşekkürnamelernen taqdirlendi ve olar da yañı talebelerni qabul etmege ve tatilden soñra medreseniñ hoş ve huzurlı müitine kene de dalmağa azırlar. Aliye Seferşa, Dilâver Memetcan, İsmail Ermambetov, Qırım musulmanları diniy idaresiniñ matbuat hızmeti.